gnokchim Gitelnang ka·sajawode. Nang ka·saaniko u·ijok, nangni ramako nikjok. Oe na·asan salgini rama, Gitel nang·ko basiaha. Oe na·asan salgini rama, Gitel nang·ko basiaha. Anga nang·ko chu·atskagen, angko jokatana. Anga nang·ko mitelskagen, nang·ni kakamrangna. Nang·ni Ba Goliathkon dakpile nimina aganata dakskaena. Mai Goliath, nang·ni milam aro sepiba Nepalni dokasa inata dakskaena. Da·ode Nepalni dokasa inora biniming re·anggipa sakgnisa. Aiao mo ina dakpilana. Daud aro Goliathni somoion Nepalrangde ate gitchi dokengjokmo ina dakpilana bijongba. Bini aganora. Uni ja·manode Daudde chanchiengana, ia Goliathming dakgrikode jedakeba amjawa, unigimin maiba dake bini ua sko donggipa helmetkode ga·akatna nanggen. Unigimin bia ka·o nange Daudba agana dakana, Goliath, da·alde anga nang·ko so·otgen. Aro so·otemina sakoni matburingrangna, aro a·aoni do·drangna anga nang·ni be·enko on·gen ina. Unara Goliath chanchian hari, sakonisa do·drang ong·na nanga, a·aonisa matburing ong·na nanga ine chanchiemina, Goliathara ka·dingana. Daudde kenemina skatang bel·belengjok ine ka·dinggrikkosa, bini helmetara gokahana. Unosa Goliathara bengjiri goatemina bini sko nangatemina, so·otaha, inemina skiana. Bini ua politicianni skigipasani. Da·alo an·ching je sastroko nienga, odhai 3, odhai 4 dongkuenga. Anga odhai ge·gnikon angade matchotatna nangnikenga, nangba dakpile ro·ide, anga skijawa. Da·o, mijaon anga a·bachenggipa salon aganengachim.